Itag tultuloy a krisis gubway ti tension ijay Middle East, ken ti panagpangato ti presyo ti kuryente, gimatumet aging ga 10% iti increase ken ininot a panagsaya at ti actual sales daytoy nga hybrid solar power provider iti Makindye Street, Zone 7, Bangged. Kaadwan kadagiti interesado ket dagiti government employees, business owners a para kadagiti stores da, internet business ken personal consumption. Number one, dito yung ngumina nga ko, ma'am. Crudo, siyempre, expected dito ngumina ti kuryente. So, dagiti tatao, kanda ti kasjay. Kin, dapat may isang rason nga makititak dito yung energy loan ti kwa. Dito yung GSIS. And other private banks, kaya dapat ti kwa, damit lang offerings. So, may isa pwede nga reason. Number one reason talaga dito yung nagina nga oil. Mamati ti owner, kada kliyente da, adaan specific needs, depende ti load consumption da. Basic nga premium package mi, so DJ around 220,000 ang pangato, DJ di package mi. At least 6 kilowatt nga inverter, nga premium, 5-year warranty, premium brand. Then, ti solar panels na kit 4 or 5 pieces nga dadakil, mga 610 watts, 710 watts. Tapos ti battery na is 100 ampere hours. Ti appliances na DJ kit, kaya na ti duwang ref, DJ premium package. Duwang ref na continuous, DJ ti tuloy-tuloy nga kaya na, and DJ pa yung regular loads ti balay, like charging, lights. Adamat iti budget mi nga packages, aging gana iti around 100 to 120,000. Good for may isang refrigerator in minor loads. Makapag-washing damo ti aldaw, washing na ti aldaw, rice cooker na ti aldaw, yung DJ refrigerator kaya na continuous DJ. Except, of course, no panagnanap-nap o no panagbabagyo, dapat nakalobat na matlay. The inclusions na DJ, ma'am, kat duwang panels nga dadakkel, 100 amperes na 24 volts na battery, at least 1,000 watts na inverter. 1,000 to 3,000 watts na inverter. Inpeteng ti service provider nga agpaot ti 20 aging ga 25 years dagiti solar power depende ti panaka-instalar na ken klase dagiti materyales a mausar. Tawen 2022 napagdesisyonan ti pamilya ni Michelle iti Zone 7 Bangged nga agpa-instalar ti solar power system. Kang runaan arasunda ti nangato abilda ti kuryente. Hindi consumption ni gamit ti kuryente talaga nga nangina dakkel. Prior di installation naman bibil kami diti 16, 12 kasi 12 talaga. No, December 12 na talaga. Nakamenos da aging ga 50% ti bilda ti kuryente gapo iti solar power. 2024 kagiddan ti laundry business da na i-upgrade ti solar power system nga usarenda. Balen, dakkel talaga tinaybaba. Mano ti bill yun at tanma? Tatan mam kat, bale, 600, 500 kasi ti bill min. That time nga kwa, ag-switch ti kuryente mam no, agkurang nga talaga ti production. Pero tatagamin nga peak ti summer, mayat ti production naman. Saan mo kadako di kasi Dakal ma'am kasi syempre di ni mapan ti electric bill mi mabalim mi nga may pakat ti may banag ti sa bali nga way kasi jay mabalim may mga dakal talaga ti ma-save ma'am. Kadagiti interesado nga agpa-instalar ada ti jaya nga installment basis ti solar power provider. Para iti adadong impormasyon, mabalin a bisitahin ti Facebook page wenno opisina da. Kabayatan na nagpanawagan ni Abra Lone District Representative J.B. Bernos ti panangipasa ti House Bill No. 3126 wenno ti on-grid solar energy system bill. Daytoy agakat ti adaan mandato iti panagusar ti solar energy kadagiti pasilidad ti gobyerno iti tinga tagtultuloy a panagpangato ti presyo ti petrolyo. Patyen ti diputado asaan adaytoy ti maudi a panagpangato ti presyo ti petrolyo. Rason nga isudan ti mga rami ti wagas ang mabali namang kisay ti negatibo nga epekto na daytoy. Jessica Boreta, Balitang Solid North.